Ur tezmireḍ ad teṭṭseḍ a Ḥmed Aberkan? Bla Rebbi ma zemreɣ ad ṭṭseɣ. Ayen. Wala sya, sya. Deux fois iruḥ ar wusu. Wala ma zemreɣ ad ṭṭseɣ. Ayen thelkeḍ neɣ? Ḥeqq Rebbi ma helkeɣ. Iqerḥ-ik wammas-ik neɣ? Wala ma iqerḥ-iyi wammas-iw. Ad tafeḍ d ɛeyyu teɛyiḍ. Wala ma ɛyiɣ. Iwa k-isefqɛen? Wala ulac wi isefqɛen. Amek ihi, acu k-yuɣen akka? Ah, surtout angoissiḍ. La, xaṭi, la, ma angoissiɣ. Amek ihi, acuɣer teggumaḍ ad teṭṭseḍ? Acḥal ssaɛa neɣ ala? Attan d 4:20 n ṣṣbeḥ di Fransa. Cakini, sya ad ṭṭseɣ, ggumaɣ d aya. Ah oui, la ẓriɣ ɣef wacu tugiḍ ad teṭṭseḍ. Ah, la tin twalaḍ aya deg ṣṣbeḥ, ah, teɛǧeb-ak, ah? Twalaḍ abɛaḍ akka, iballagen, ibannagen. Ala, wellah ar walu, wellah ar nekk xaṭi akk, ẓriɣ nekkni, mi k-rran 60 sna, mazal-ik deg iballagen, neɣ i tballagin. Ih, acu i k-yuɣen akka, a Ḥmed Aberkan? Wellah iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Ɣef yiwen ufennan akken i qqaren-as Rabeḥ Asemmaḍ, neɣ amek akken i tura? Rabeḥ Asemmaḍ waqil. Non, xaṭi. Rabeḥ Ɛeṣma. Voilà, d winna. Rabeḥ Ɛeṣma. Acu yexdem akka da? Oh, lukan ad teẓreḍ d acu yexdem. Ay yexdem yiwet lkarita. D ayen ur tettamneḍ ara akk. Acu yexdem? A weddi, acu yexdem? Acu yexdem, ẓer d acu yexdem. Acu yexdem akkagi? Wellah, ad k-d-iniɣ, ad k-t-id-iniɣ. Eh, bien sûr, ini-d acu yexdem akkagi, unat-agi, Rabeḥ Ɛeṣma-agi. A weddi, llan yiẓẓan, qqimen yeɛni ulac akk.